Casarasqachu papa kanki? Hami, hami. Tiempoña. Kashanchu esposayki? Kawshanchu? Ayta maypi esposa kashanki? Ahí está. Ama renegakunkichu, ejemplollata churasqa, ya? Supongamos mana noqa mañakushanichu wañunankutachu imachu, mayqanninkupas wañupunkuman, mayqanninkupas, ya? Hinaspa huk viudapas kallanmantaq. Por ejemplo, no, huk viuda kanman o viudo kanman, mayqanninkupas wañukuptinku, chay viudawan tiyallanmantaq. Pero ñataq wañupunchik, libre quedapushan. Casarakuyta atinmanchu chay huk viudo masinwan, viuda masinwan manachu? Atinmanchu manachu? Ah, atinmanchu manachu? Mana iskayta casarakuwaqchu. Claro, ñawpaq esposowan casarasqa karanki chay. Hinallachu convivinayki entonces chay viudo masikiwan? Manaña munakuymanñachu huktaqa riki. Ah, ya, pero pasan, realidad pero pasanchu convivi manachu chay viudo pura? No sé, sasa kawsaychi akaman, hermanos. Ah, ya. Gracias, hermano. En realidad pasan ya convivirkuna kan. Por ejemplo, jovenllaraq kashayku noqayku rik, wañurapunman pipas o noqapas wañurapuyman chayqa normalyarqa convivinkuman rik. Imata ruwaq acaso chipichu? ¿Sí o no? Piensa pe nishama. Piensa pe no. Noqa cita bíblica noqa chayta explicasayki chayqa kashan Primera de Corintios capítulo 7 versículo 39. Anchipin kashan. Qhawariychis ñawinchamusaq imatas ninqa Biblia anchi partemanta. Casarakuyta atinmanchis manachus. La mujer está ligada a su marido mientras éste vive. Pero si muere, sichus wañun chayqa, libren qhipapun nispa nishan. Queda libre. Y puede casarse con quien desee. Casarakuyta atinmanmi piwanpas nispa nishan. Siempre que sea un matrimonio cristiano, nispa. Cristiano matrimonios kanan. Mana civilmantachu rimashanchis. Civilta casarakuranki, felicidades qampaq chayqa. Kaypiqa rimashanchis iglesia casarakuymanta hanaq pachaman rinanchispaq. Ya sacramentomanta. Sacramento significa que nos va a llevar, que nos va a salvar al cielo. ¿Ya? Entonces, wayqikuna panaykuna, casarakuyta atinmanmi huk viudokuna tiyaspanku, ña qosanku wañupuqtinku. Y casarakunankutaq manan sinvergüenza chip tiyashanku, manan noqaykuqa iskitaq casarakuykuman, ña ñawpaq casarakuraniña. Ima piensaytaq chayri? Pitaq yachachirasunki chayta? Maymanta urquramuranki? Noqa tapuyki. Mana kanchu chay. Bibliapiqa nishawanchis casarakunan. Mana hukmantachu porque ya hasta ahí manañataq kapunñachu parejanchikqa libren qhipapun nispa nisha. Casarasqa kashanki hinaspa wañupunqa parejayki hukwan convivinki chayqa casarakunkiyan. Pero sichus casarasqawan tiyanki riki casarasqata t'aqanachinki, casarasqawan tiyanki, eso sí es otra historia. Un desgraciado seríamos.